Амцарцәара еиқәырхаратә еиҟәшақәа рҽазыҟаҵарақәа Гәдоуҭа ақалақь агәаны зыргылара хыркәшам 16 еихагыла змоу ахыбраҟны имҩаԥысит. Актәи аетап аҟны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысит амҩатранспорттә хҭыс алҵшәақәа раԥыхразы. Амҩатә машәыр ашьҭахь амца андырцәа агидравликатә мыруга ҷыдала автомашьына ачарҭ ԥҟаны, уи иҭаханы иҟаз арыцҳара иақәшәаз дҭыганы, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра амедицинатә усбарҭа аусзуҩцәа дрыҭан. Анаҩс аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны аҩны аԥшьбатәи аихагылаҟны амца акраӷәӷәа ҟалеит. Уи иахҟьаны ауаа амца идәылнажьуамызт. Амцарцәаратә еиҟәшақәа иаарласны аӡы анашьҭразы аамҭалатәи амагистраль еиҵыхны амцабз аиқәырҭәара рылшеит. Аиқәырхаҩцәа ракәзар, ашашәа бжьданы, уи ала арыцҳара иақәшәаз лбааргеит. Проспект Героев, 3, пожар. Гәдоуҭа имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа ирыдыԥхьалан, 70-ҩык рҟынӡа Аҟәеи Гәдоуҭеи ақалақьқәа рҟынтә амцарцәара еиқәырхаратә гәыԥқәа русзуҩцәа, иара убасгьы аахкык атехника ҷыда. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа рыла ихыркәшоуп аӡыҟаҵаратә усмҩаԥгатәқәа зегьы. Дара мызкы иалагӡаны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа идҵа инақәыршәаны ареспублика араионқәа зегьы рҿы имҩаԥысуан. Атәыла аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аиҳабы иажәақәа рыла, ас еиԥш аформат Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа рзанааҭтә дырра аҳаракыра агәаҭаразы даара алҵшәа аазышьҭуа акәны иҟоуп. Уи аан оперативла арҽеира алшоит, аҭыԥ заурц алшо аҵыхәтәанынӡа аус адымуларақәа. Насгьы иаарԥшызарц ҟалоит еиҳа иуашәшәыроу аганқәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аиҟәшақәа разыҟаҵара аус аҟны.